Ыраас халлааннаах сааскы сандархай күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Онтон хайдах да күн буоллун баҕар күннээх, баҕар былыттаах, баҕар хаардаах, баҕар ардахтаах, баҕар тыаллаах, бэлэх курдук бэриллибит бэртээхэй күммүтүн үөрэ-көтө саха сатаабатаҕын кытта көрсүөххэйиҥ. Онтон бүгүн биһиги биэриибитигэр бу киһиэхэ туругун тупсарар браслет, харысхал браслеты оҥорор туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ Элля Попова. Онтон ону ото оҥорон көрдөрүө. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Сардаана дорообо. Браво. Дьэ туох нааданы биһиэхэ манна туохтан саҕалыыр? Эһиэхэ пример курдук маннык оҥордум. Биһиэхэ вощеный шнур эбэтэр нитка. Ол ата? Бу буоллаана туох тириинэн иистэнэр дьоҥҥо аналлаах сап буолар. Бу кини бөҕө-таҕа буолар. Аһаа, маны туттабыт. Мин эйиэхэ билигин хараазы маннык оҥорон биэрэм дии. Бу иҥииртэн оҥоһуллубут сап курдук технары кытаанах уонна воскалаах курдук дии. Аһаа, олимсионный диэн буолар. Так, маны өссө уһун. Баһабыт. Мына бу маннык тухтаахпыт, көмөлөһөөччүлээхпит. Бу маннык киллэрэммит баайан кэбис. Хатах буолуохтааҕый? Бу буллаҕына бэйэтин холбуур браслеттан холбуур тохпулайы фурнитура манна ортотугар дылы киллэрэбит. Аха, бу маннык эрийэн кэбиһэбит. Биһи бүгүн буллаана браслеппыт буллаана в основном тугу оҥороллор дии маннык на резинке биһи буллаана баайан оҥоруохпут. Баайан бэйэбит санаабытын тиһиэхпит. Көрдөрөн иһиэҕим. Табылыны хоп. Маннык баайабын. Бу тугуну иһчээнин киллэрин биһа. Бу бүттэ. Ото бу баайыы баайдаххына буллаҕына өр оҥоһуллара буолуо дии уонна хаддар киһи санаатын манна тиһэр буллаҕа дии. Бэйэн энергияҕын угаҕын диэн буолуо да уонна баайа олороҕун оттон баҕар эйиэхэ тухаратын иэйии киирэрэ буолатын киһи оҥорор буллаххына уонна киниэхэ ханаҕын ууран туран оҥороҕун. Биһи бүгүн буллаана туох эн бэйэҕэр аптаах браслет оҥоро буллаан дии. Ону билигин хараҕын көрбүтүнэн, хараҕын тугу сөбүлээбитинэн таастары талаҕын уонна маннык үс баҕа санааҕын тиэхин сөп. Оо! Маны малааны күрүчүөккэ чикэтэрдэн кэбис. Ханна кэтэрдэмий? Бу күрүчүөккэ иһирдьэ. Маны туттарар көмөлөһүннэрэр. Ол да аптаах хамыскалар ылабыт. Аптаах хамыскалары хантан ылабытый? Онтон курдук миэнэ ыллаана араас формалаах, бу натуральный даҕаны маннык необработанный таастар бааллар. Айылҕа тааһа, айылҕа хайдах арыллыбытынан, айбытынан, оҕото маннык таас ханна даҕаны өссө суох, оруобуна курдук таас суох. Бардак атын-атын быһыылаах, таһаалаах. Онтон Дьокуускайга бааллар да маннык таастар? Маннык чэһинэ көрө иликпин. Гынан баран биһиэхэ маннык төгүрүк элбэх таас маннык элбэх. Онтон бу маннык араас бу олох обработкаламматах дикий таас диэн буолар буоллаҕа дии. Оннук маннык суох. Ол иһин буллаана Москва куорат хакастаан ылабыт. Ыраптаах таастары ылабыт. Онотон киһи бэйэтэ манна бу мин тааһым баҕалаах диэн ханыктаахтар. Хараҕын тугу сөбүлээн көрбүтүнэн талан ылыахтаах. Дууһам ханна ыһыппытынан. Онтон маннык таас оҥорор кыргыттары көрдөххө, иһиттэххэ төрөөбүт күҥҥүнэн, зодиаккынан хайыылар дии үксүн. Оннук ботах бэйэм талыахтаах. Аха. Онтон по знаку зодиака иҥин диэн баар хэп. Онтон буллаана мин бэйэм айар үлэбэр олох атын ньыманан туттабын. По потоку диэбит курдук. Көрдөрүөххэ ыҥыра көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэр таастыыларгытын кэпсээн-кэпсээн баран көрдөрбөккө олороллор. Көрөбүт. Кырдьык даҕаны аптаах таас курдуктар дии. Ха, ичи кыраһыабайдарын ичи бэйэлэрэ кырдьык дуора энергиялаах маннык тыына хатар таастар курдуктар. Олох атын били искусственнай таастар атланаллар дэлбэх ити фурнитура маҕаһыыныгар, таҥас маҕаһыыныгар оннук буолбатах кырдьыктыы тыыннаах таастар. Маховой агат диэн хэп. Бу үп-харчы өттүттэрдэр өттүтүгэр үчүгэй көрүү дьүһүнүн олох барытатын диэн. Дьи, холобура бу биир таас онно дьүһүннэрэ барыта ааппатыттар. Оһуора ханна да хатылама дьүһүнэ даҕаны атын. Ол эрэн биир порода буллаҕа дии бу. Оннук. Эрэ, талыахпайын эрэ. Миэхэ хакааһым кэллээнэ олох биир чааһы быһа барыларын көрө-көрө олоруохпун сөп. Наһаа кыраһыабайдар. Мантан 13 тааста. Араас-араас таас буолуон сөп. Хап биир Наврахха. Ити төрөөбүт күҥҥүнэн иҥин диэн эттин дии. Ол ону кэпсиэхпин баҕарабын. Эн кэпсиилэрим мин булаҕын кыратык өскө түһэмин талахпын түргэнник талах сабын диэн бу бакар. Мантан эмиэ көрөр бааллар. Киһи мин ханаабар буллаана бир бир күҥҥэ төрөөбүттэр өбөхтөр буллаа ди бу сиргэ. Ону Ол төрөөбүт чыыһылааҕынан буолбакка, эн бу билиҥҥи туруккунан эйиэхэ туох нааданый? Үп-харчы, энергия, үлэлииргэр-хамныыргар да бэйэҕин маннык баланска, сүргүн кытта баланска киллэрэргэр ол онон көрөн киһи оҥорор дии саныыбын. Ол иһин былаан эти төрөөбүт чыыһыланан иин оҥорбоппун. Ол тэн маннык тинэтин биир күҥҥэ төрөөбүт киһи элбэх биир чааска даҕаны төрөөбүт киһи элбэх. Ол гынан баран кинилэр то олор киһи олордоҕун аайы араас олохтоох, араас дьылҕалаах уонна холобура бу 35 сааска кэлэн баран атын атын туруктаах, атын атын запростаах буолуохтарын былай. Хэпкэ даҕаны эмиэ даҕаны дии. Оннук. Хэп хас боллай? Бу маннык баар дии. Тоҕо мин манна иккини талын ол бу таас наһанаадалаах буолуох миэхэ. Дии. Бир ки үс, төрт, бес, алта, хэтте аҕыс. Бу былаана туох земной энергияны биэрэр. Аа, то мин бэйэм тирэхтээх буоларга. Ити бартын ол иһин этэллэр билиҥҥи туруккунан эйиэхэ туох наадатын эн ис дууһан билэр. Ол иһинэн хараххынан көрөн талаан ылаҕын барытын. Таптаахтааҕы. Бу наһаа интириэһинэй дии. Бу Далматинова яшмаха үчүгэй. Хадара маннык туох хараҥа дьүһүннэргэ тардар дии. Хараҥа дьүһүн буллаҕына туох бу мантан турмалины ылыаххын сөп. Кэлин кэтээн көрбүппэр буллаҕына туох тааһы маннык значениетын билбэккэ араҕында маннык киһи чувствуйдуур эбит. Защита маннык харысхал иин таас Буоллаҕына хараҥа өҥнөөх буолар эбит, онтон үп-харчы өттүнэн иҥин от күөх иҥин дьүһүннээх буолар эбит. Аһаа. Оннук курдук интэриэһинэй. Онто харысхал наада эбит ол тэмиэх. Так. Аны мин курдук маннык киһэн кэбиһэ. Бу мантыйбытын туттан бүттүбүт кыратык туора ууруххайын. Бу мантан талаҕын. Аха, көрдөрүөххайын эрэ. Чэ мин бу талбыт таастарым маннык курдук буоллулар. Бу олох сир туох сир тирэхтээх буолууну наһаа тугум ирдиир эбит ол иһин оннооҕор Үп-харчы киэнэ бар, доруобуйа киэнэ бар. Уонна уонна бу билигин былаана биһи билигин ньымабыт баайыы дии. Хас биирдии маннык тугу бу биири угага баайан иһиэхпит үстүүтэ. Ол баайарбытар буолла биһи баҕа санаабытын этиэхпит. Маннык бээтинэн киллэрэбин. Дии, билин киллэрдим. Онто эйиэхэ маховурдук хайдах тухтах кэллэр тугу көрдөөн опсайынан дьон үксэ туохха наадыйар диэн. Онтон в основном үп-харчы диэн хөп. Тан хаамай туох буллаа дии. Билиҥҥи бириэмэҕэ наадалаах. Ону булаана бу ити эттим дии баайан оҥоробут диэн. Ону була хас биирдии маннык шарикпын баайарбар үп хаччы хаччы кэллин хаччы кэллин хаччы кэллин дии баайбаппын буллаа дии. Хаччы араас турук киһи туругар кэлэр. Киһи маннык ресурсна состояниелаах буолуон наада. Лидерскэй качестволара, дьону кытта маннык кэпсэтэн дуогабардаһара ол барыта тутулуктаах буоллаҕа дии. Ону ол үп-харчы кэллин эрэ дии олорбоккун араас өттүн барытынан көрөҕүн буоллаҕа дии. Оттон эн хэпкэттин били халайан элэйэн бэйэтигэр итэҕэлэ суох тирэҕэ суох киһиэхэ ол үп-харчы эмискэ тиийэн кэлбэт Хох буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына бу браслеттар бэйэ бодону көтөҕүү курдук буоллахан буоллаа дии. Аһаа, бэйэҕэ эрэбили маннык улаатыннаран. Биһи көрөөччүлэрбититтэн ыйытыылар киирэннэр, миэхэ этэллэр, туох диэбиттэр, бу хаҥа холбоммуттар эбит, бу туох быаный диэбиттэр, бу буллаҕына туох вощеная диэн маннык тириинэн истэнэр истэнньэннэр туттар массаптара кини була кытаана хуна бу манан фосканан обработкаламмыт курдук. Өссө ыйыппыттар бу мин таллым диye холобура Бу биир таас бэйэ-бэйэтин кытта маннык утарсыбат дуо диэн. Наһаа үчүгэй вопрос, наһаа билибиннэ эппиэттиирбит. Ким хайдах туохха итэҕэйэринэн буллаа дии, утарсар дии булҕаны ну киһи хатаан оҥорбот буллаа дии. Онтон була мин тоҕо бу бу Между ними бусинка уурабытти. Ханныгы таллын? Аха, эми маннык ди. Бу булан кинилэри ханаабар маннык хайыр курдук араартыыр курдук оннук ханаанан оҥоробут. Алсыбаттар бэйэлэрин кытта. Киһи ханаата диэн олох күстээх доҕоттоор уонна улаана бу баайарбытыгар өссө этэбит дии баҕа ханаабытынан тэбитин маннык сибигинэйинэн үп-харчы кэллин диэн хаараан киһи санаата уон аха киһи ханаата уонна тыла олох күстээх сүдү күүс буолар. Атын эйиэхэ туох Наһаа интэриэһинэй бэһэлэхтэри кэтээн олорор диэн биһиги болҕомтолорун наһаа болҕомтолоохтор уопсайынан наһаа бэһэлэхтэргин тута көрөн бэлиэтии охсон ыйыта охсон туох бэһэлэхтэрэй бу? Мин буллаана бэйэм ювелир үөрэхтээхпин. Бу хотуруутааҕы кэмҥэ бронзанан ювелирканан дьарыктаммытым. Ол онно Бу бэһэлэхтэрэ бу маннык ыталлар өссө. Маннык ылан көрдөрүөххэ. Ювелиркаттан өр баҕайы тэйэ сылдьыбытым. Онтон төттөрү төннөр кэммэр сөптөөх суолу таллын диэннэр өбүгэм түүлбэр киирэн бу маннык бэһэлэх оҥоруохтааххын диэн көрдөрбүттэрэ. Оо, бэһэлэх хартыына курдук тиийэн кэллэ түүлгэр. Хайдах оһуора эмиэ да. Аха, маннык арай көрдөрөллөр, маннык пустой, маннык шинка диэн буолар хэп. Этэ. Ону көрөбүн, ону манныгы оҥоруохтааххын дииллэр. Ону Сытым бу боростуой баайым бары хатыллар бары оҥороллор диим ба. Хуох анта иэхэ манныктаах буол диэн арай көрбүтүм маннык бисюлькалаах буолар эбит күннээх. Онтон була атахтаабычча ыйытабын оччоҕуна оһуора хайдах буолуохтааҕа шинкэтигэр диэн аны боростуой кыгырахча геометрическай боростуой фигураланан маннык хадара палочка ин курдуктарынан көрдөрбүттэрэ аны хасы ду утуйан туран ба араас буоллааны манды рус книгатын арыйа хүрдүм арыйаммын былаана оһуор көрдүүбүн. Арай көрдүү олордохпо эмискэ бааҕалык хараҕым аннык быраҕылла түстэ. Бу оһуорга. Аны арай аахпытым былаана 10-19 сүүяҕа булуллубут оһуор. Антибили манда рус книги түшүбай ханна булуллута бар ди. Онно былаана былыргы кошелекка булбуттар эбит. Ол да хим бир бу үпкэ харчыга сыһаннаах оһуор эбит. Ону олох харазы мынык олох эппинен симинен олох чувствуйдаабытым. Маннык молния хайбыны гына үп хаччы тардар бэһэлэх буолар эбит. Ону маны күннээбитим хэп, ону хорох атылаһааччыларым туох дииллэр. Монетка бэһэлэх баар доо диэччилэр. Аны бүтүнгэ күнү уруйдаабытым, ол аата сөптөөх энергиянан кэлэр үп хаччы диэн. Ити били сылайан, элэйэн, Оннук өдөрбү хаччы буолбатах, маннык в легкости кэлбит үп хаччы буолуохтаах диэн. Отон оннук ылбыт дьоннорго оннук түбэлтэлэр бааллар да бу бэһэлэх кэтэн бараммын үп харчы кэллэ диэн. Этэллэрэ буолуо диэн. Бааллар аһаа туох наһаа соһуйан суруйбуттара биир икки кыыһы билэбин. Кэтэспэтэх өттүттэн түспүт этэ. Биир кыска холобур былаана өр баайы иэһин бербэтахтар. Онно умнан да кэбиспэт уже хаста сыл курдук кэриҥ ааспыт аха. Ну олох наадыйбакка да дьот арай ылбытын кэннэ төттөрү хүнүгэн хаччы түстэ үлэлиир эбит онто өссө тугу биталар эбиппин диэн бараллар аха баар оннук. Наһаа шинтитин туох булади бу наһаа күүстээх энергиянан кэлэр булади оҥороргор уота тугары актыырым буолуо да Аха, актыыбын. Аны эбиитилэрим Аны ага, уна бу өттүттэн тутаҕын уонна икки анньан биһаан Ол мин оҥоробун дии. Аны улаана хаамай сүрүнэ диэн киһи итэҕэлэ. Например, былаана миигиттэн ылар дьон итэҕэйэн туран ылаллар уонна бу ылбыт харысхалларын өссө бигэргэтэн биэрэллэр. Бу бэһэлэххэ эрэ буолбатах, уопсайынан харысхалга барыта сыһыан оннук буолуохтаах. Киһи бэйэтэ санаата күүстээх диибин диир. Ону көрөр уонна билэр бу бу холобура да бу бэйэлэҕим миэхэ үп хаччаҕалаар диэн маннык хамсата сылдьар уонна бэйэтигэр оннугу маннык аҕалар итэҕэлинэн ол именно мин оҥорбуппунан буолбатах любой харысхалган буолуохтаах Ата харысхал кычыкарааһа элбэх буолар. Холоро бу таастар, кимиэхэ эрэ эмэгэт, кимиэхэ эрэ бөһөлөөх, кимиэхэ эрэ оһуор кэтэһэр даҕаны бу харысхаллаах курдук анарына эн ити ити өттүн этэбин да аха ити биһиэхэ хахаларга хаамай биллэр харысхал биэс харах ти мин истибиппинэн былыр былыр олох туох ити били ыарыы иин турбут кэмигэр уус ойууҥҥа түүлүгэр киирэллэр уонна ол маннык дьоҥҥун сэргэҕин харыстаа диэннэр үһээттэн айыылар ини биэрэллэр оһуору хэп онно булаана ол уус тиийэн дьонугар ааннарыгар дуу тухтарыгар дуу уруһуйдууллар этэ онтон була уну быһалаан хаалаллар. Ити били итэҕэл үөскүүр буоллаҕа дии сөп. Онтон буллаҕына кэлин билиҥҥээҥи ылы биһиэхэ баар дии. Ону өйдөөн көрүү хас киһи ити оһуорга итэҕэйэрий? Хас үйэттэн үйэҕэ кэлэр буоллаҕа дии. Ону элбэх киһи итэҕэйэн ини өссө маннык улаатыннаран биэрэр ити харысхал значениетын холобур да. Ити өссө тугу этиэхпин баарабын биһиэхэ туох дии үс кут оһуора баар дии. Оннукатын былыргылыы мунахалыы баарын билэр этим. Уох буллаҕа дии мин оһуордары хаҥа араарар буола сылдьабын бу. Чэ онтукайбын даҕаны түөрт биэс игинэ эрэ бу харысхал тугун билэрим улаханнык. Чэ харысхал Ити саҥата диэн буллаҕына туох үс кут баар дии маннык туох инь-ян курдук ити саҥа буолар аха. Онтон буллаҕына эргэтин бүтэн көрөрүм билэрим баҕар көрбүтүм Баҕар көрбүтүм буолар эргэттин. Бу маннык Маннык уну үс маннык оһуор сэргэстэһэ турар. Аатан Ой, дучка баран хаалла. Маннык. Эн бу оһуордарынан үлүһүйэҕин. Бу Үскэ биэр оһуор курдук. Аха. Бу лаана туох ювелирканан дьарыктанар эрдэхпинэ харысхаллары оҥоро сылдьыбытым. Онно изучайдаатаҕым дии. Бу буоллаҕына үс кут хайдах былыр кыыс буоллаҕына кэргэн тахарыгар бу маннык таҥаһыгар тигэллэр эбит вышивка оҥороннор сөп үс кут били кыыс ойох таҕыста да дьиэтигэр төннүбэттии барар дии аха ол иһин булла бу кыыстара мунна ийэ ууһа аҕа ууһа арахсыбат системын көрдөрөр эбит ол төһө да ыраах буоллар кинилэр харыс кинини харыстыы сылдьаллар диэн Отон хайа баҕар киһиэхэ ийэ аҕа бу көмөтө, өйөбүлэ хаамай сүрүн дии саныыбын. Бу холобура бэһэҕэ Федорова Настя туһунан киинэҕэ сылдьан бараммын оһуоба ону өйдөөтүм. Онно ити оһуоргар ити оһуор кыдьык даҕаны сахалартан мындыр өйдөөх норуот буолар быһыытынан урукку туоҕугар инник эбит да. Ону улаана ол саҥатыга улаата үлэлээбэт диэн буолбатах. Эмиэ элбэх киһи таҕайын ылар буоллаа дии. Ол эмиэ ханнык эрэ ууска этиттэриинэн кэллэҕэ дии. Аха, ол иһин буоллаҕына иһин биир туох дьиҥнээх диэн буолар. Маны киһи итэҕэлиттэн тутулуктаах диэн этэбин дии, ол иһин. Итэҕэл күүһэ диэн таһамай туох сүрүн күүс булу. Бу хаамыскалары ыллым диэн баран онтон итэҕэйбэт буллахан онтук эниэхэ эмиэ көмөлөспөт түллээ булаа. Haa, кэтэ жаахан тара сымыйа баайа тардар тутардыбат диye курдук хоох ону кэлбэт буоллаа дии. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, хакаасылар доо диэбиттэр. Аа, ылабын ха. Ото хайдах ылаҕыный холбура эйиэхэ этэллэр бу раскыта телефонунан суруйаллара буолуо дии. Ону бу кини эйиэхэ дьиэҕэр кэлэн таас талбат булаа дии мин курдук. Ону эн хайдах талаҕыный? Антон мин бастаан фамилия, имя, отчество ыйытабын уонна туох туохха аналлаах браслет. Аха, сүс үс сүрүн баҕа санааларын ыйытабын. Уонна булаана туох хаамысканы таларбар буллаана мин интуитивно талабын. Олорон эрэ спокойно олоробун. Тугу да санаабаппын. Уонна бэйэтэ маннык хомуллан тахар. Ону били үп-харчы, доруобуйа, удача диэн хуруйааччылар. Ол оҥоро олордохпуна маннык хороҕор ханаалар киирэллэр. Бэйэтигэр итэҕэллээх буоллун, эрэбиллээх буоллун иһин диэн. Оннук кини була киһи була интуитивно маннык олорон эрэ маннык чувствуйдуур буоллаа аха аха туох тиийбэтин. Ол оннук бу баайа олороммун бу бэйэтигэр эрэбиллээх буоллун, бигэ тирэхтээх буоллун иһин диэн маны баайан биһэбин уонна били хакаастарын ылалларыгар этэбин эһиэхэ маннык кэллэ, маннык диэн санаатыым диэн курдук. Ону Ол да киһини бу телефон нөҥүө хайыгын түстүҥ? Онтон үлэлээн истэҕин аайы оннук курдук аха. Тукайын күүрэн иһэр курдук да? Аха. Биирдэ бүтэһик туохха ким уруйарын билбэппин балаа диэн хаартыска да суох ону сааһын ыйытала ыйбаппын аа ону совпадать рождение диэн туохтарын ытааччыларын мин ыйбаппын буллаа дии ону арай оҥоролордохпуна маннык саастаах эмээххини көрбүтүм уонна тобуга ыалдьарын Онтон онно оказывается оннук эбит. Аха. Тетятыгар оҥотторбут эбит кыыс. Аны оннук эбит. Оттон туох төһөнөн элбэхтэн ник дьарыгынан оҥороҕун да хаддара Онтон оннук турукка элбэхтэ киирэн таҕыстаххына тугайгын сайыннарар буллаҕын дии. Ол тээн айылҕалаах Аха. Мин этиэм этэ айылҕата суох киһи диэн суох. Хахалар тем более бараҕа айылҕалаахпыт. Оннук ээ дии. Бары күстээх өбүгэлээхпит. Эйиэхэ ол будан күстээх буолуо олата. Күннөрү киһитээҕи. Бэйэни истэ үөрэниэххэ наада. Эйиэхэ бэйэни истэ үөрэнии хаһааҥҥыттан кэлбитэ? Киһи барыта маннык тэтимнээх олоххо олорон истэр эмиэ иллэҥ булуохха наада, турук булуохха, турук киириэххэ наада. Миэхэ буллаана онтукам бу творчество нөҥүө кэлбитэ. Көрөргүт курдук бу иннибэр буллаҕына араас материаллартан оҥоһуктар бааллар дии. Били сүрэҕим тугу баҕарбытынан дьарыгырар этим. Керамика да боруобалаан көрбүтүм, иистэнэн да көрбүтүм, полимернай да глинанан, мас да кыһын көрбүтүм олохтоон үһү. Ол ол ону бэйэҕэр баппакка эрэ маннык ылынан оҥорон истэххинэ. Көҥүллээн истэххинэ. Аха, аха. Ол былаана бэйэн дууһаҕын хайыгын үөрдэҕин. Онтон бэйэн бу ювелир идэлээххин дии. Киһи барыта телефон ыйыппыт. Онтукайбытын чэ түргэн баайта кэтэн кэбис. Ким эрэ туһанар киһи туһаныа. 8 924 864 09 49. Мин туох санаатым бу мантыйабын оло биһи бири бүтүөр дылы хайаан даҕаны оҥорон бүтэриэхтээхпит диэн буолааччы оҥоһукпутун ону ону ыксала хоох технически уустук буота хадара били санааҕын ууран туран онно уоскуйан кыдьыктыы баҕа санааҕын токкуйдаан туран оҥоруоххун наада кун сүргүн барытын холбоон диэххэ бу наһаа интэриэһинэй корзинаны көрөбүт туох баарый манна мин маартан быһа хараҕым олох бырахыллар Бу мин олоҕум араас кэччигэр оҥорбут оҥоһуктарым, иччилээх оҥоһуктарын диэн ааттыыбын. Бу ювелир иҥнэрдэхпин чуораанчыгын оҥорор этим. Бу чуораанчыгым, дьалбыырым. Алтан да? Аха, алтан. Бу маннык эмэҕэттэлээхпин. Маны наһаа тыктар көҥүлүмэдэ буолуо. Тыппаппын, аха. Бу бэйэм эмискэ иэйим кэлэн мас кыһыахпын баҕарабын диэн мастер-класска барбытым. Ону тугум кыһыаххын баҕаран диэн билэр этим хаддара кыһын киирэн барбытым. Кылтан буолла курбаан мытыым бу ме хахаларга улахан харысхал буолар бигэргэтин этиэм этэ бу ыраах айаҥҥа сылдьар киһиэхэ уонна дойдутуттан тэйиччи ыраатар киһиэхэ олох наада дии саныыбын. Онно бу былаана Хаарчаана мастер-класска сылдьыбытым, хаһан эрэ булырын. Онно кыракый куукула оҥорбутум кыыс. Онно булаана ол кэннэ бу дьиэбэр кэлэн эбээбин оҥорбутум. Бу булаана үлэлиирбэр көмөлөһөр диэммин олох рабочай миэстэбэр остуолбар турар. Маннык кыдьыктаҕына бэйэҕэр курдук корзиналаах буоллаххына харысхаллаах бэйэҕэр эрэллээх курдук сананан олорор Оннук аха. Уонна бу былырын булаана туох дэриэбинэҕэ тахха сылдьаммын буллаҕына урут баппаҕай турар этэ ороммут үрдүгэр ол онно биир бу туга хаала хаалбыт этэ тыҥыраҕа уонна барыта быраҕыллыбыт этэ буллаа дьэ ону булан ыламмын бу полимерный глинаттан оҥорбутум таастаан биэрбитим Онтон маттыкайын дьиэ ханан турарый хаттах дьаһдьааны айаҥҥа барда бу сэргинин дьаһдьарын булуо эбээн мөссүөнэ бу остуолгар уһанар остуолгар турар Бу Оннук барыта туохтаах миэстэлээх. Аха, анал миэстэлээх. Ону хороҕор былаана бу браслет тухтарбын бэһилэхтэрбин оҥорон баран маннык дьалбыырбынан хайаан биэрэбин, бигэргэтэн биэрэбин. Сылааһы уган махталы тылы маннык угабын илиибин. Аха, бу бэйэм омут илиибинэн маннык хайыбыын диэн этэбин. Аны булаана хороҕор булаана уолум сүрэн кэлэр. Кыра уоллаахпын үс саастаах уонна көрөр уонна чуораанчык ылбыт буолар уонна арай маннык гынаа турабын үтүктэн. Курдук наһаа тыттара хатаабаппын. Ата тип этэллэр жатын киһи холоро браслет мин дьэ чугас дьоммор маннык браслеттардаах буолааччылар кине то маннык бар төгүрүгү кэтэһэр дьалларын көрөөччүм. Кимиэхэ даҕаны маннык айылҕа бэйэтэ оҥорбуттааһын көрөлүкпүн холобура. Били тыытымаан Өссө биирдэ телефонун баһаалыста хатылаан диэбитэ. Бытаан оҕустук этиэххин. 8 924 864 09 49. Ото көрөөччүлэрбит биһиги биэриилэрбит хатыланаллар, куйаар ситимигэр эмиэ бааллар, биһиги ханаалбыт бу телефоҥҥа баар сыһыарыылаах, ону хачайдыаххытын сөп. Онно туох баар бу биһи саха көрдөрөр компания оҥорон таһаарар биэриилэрэ чисто барыта бааллар. Биэс таһылааҕылар, үс таһылааҕылар диэбит курдук бэһэҕэҥҥини бүгүҥҥүнү тобуларгыт судургу буолуо. Бу браслеты таһынан аны булааны туох боростуой маннык кырыһыбы чүкдары оҥоробун хүбүлүүбүн. Били наһаа итэҕэл өттүтүөр баран хаабаккынан киһи ортотун сыдьахтах була дии орто дойдуга кэлбит киһи олин булааны бу биир аһаары үлүһүйбэккэ аһа бу боростуой маннык кыратык керамикалаан биэрэбин наһаа үчүгэй. сып-сырдык хайыҥы баайы. Дии. Маны кэтэн баран киһи муораҕа сылдьар. Андары көрөр. Бу курдук. Ити туох диэн сөпүтүй төгүрүк аа тоҕут таарыйа хуохтаах индиэн эйиэхэ тэттинди. Антон бу была мин бэйэм уже Киһи энергия куһуһар манна барыта эн эрэ тыынын эн эрэ ханаан сылдьар диэн. Ону мин кэлэммин бэйэм туохпунан алдьатыахпын сөп диэн. Эбэтэр мин энергиябын хатаан тулбап булахына оҕустарахпын сөп диэн. Ой, чукутталар. Ото оннук курдук булаа дии. Дьэ или улахан махтал хадара наһаа интириэһинэй кэпсээни иһиттибит. Бу маннык бэйэҥ холобургунан, оттон дьоҥҥо эргэҕэ итэҕэл баарын, харысхалбалаах буолуохтаахпытын кэпсээбиккэр сайда тур, өссө даҕаны, өссө даҕаны эн хаамыскаларын, браслеттарын элбэх киһи көмөлөстүннэр, тирэхтээх буолуннар, онутун көмүскүү сыртыннар. Күндү көрөөччүлэрбит харысхаллаах буолун, бэйэҕитигэр итэҕэллээх буолун. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.